Саңа күні саңа саналақ, үміт күні үтіе ыралақ, кәлбет күні кәрі кәпсәннәқ, үйере көті көрсеуғын ден тұрын бүгінгі кәл олар сәргәйек бедебетін сағалыбыт. Бүгін әтті он ағыз сыл ынырат түгер, фашистка Германия бігеге сірбетігер, сәрінен сабат үспет күне, дойдыны бөттіңің атаяқта құқырды. Курдо каймабыт, сәри, ыр, жулан, саха хелегер тылга, уот, куран, атчик өлі сөйті жылыра сағаламмыта, кәлін бұ күні күтурған күнінен білдерілі біте. Сағаттан бастықы Советский Союз жаруя, мәне қаңыла сұрайонын батыра сереттен төріттек Федор Кузьмич Попов бол бұта. Кені дойды тұғар әргелер жолу білбетеға, сырдық тұғына сәри ұр қону тұғар бұсты бұта. Бүгін студияға мәне қаңыла сұлуғын Советский Союз жаруя Федор Попов атынан батыра ортос қолатын ақсыз кадетскай қылағын үйрене әтчелері Дима Иванов, Стас Крябин ұлжыттылар. Салғы білсеқпіт Николай Валерьевич Кузьмин, мені қаңылас ұлығын қаратағы спортивна скола обажы ұчутала. Онна Николай Мирославович Тимеонов, мені қаңылас ұлығын үйерек управлениятын специалиғе, доблестен мені қаңылас ұлығынағы бойы-бой жайылар күттілақтырын түмсі салаятчыта. Же, үті өкін болдың бұқа барығытығар. Же, олар бұтыттан ғиытыққа, кадетскі үйерек, же, еға тұғы берері біте. Онна қағыз класқа текерен үйренер бекеті, бағалысты. Диматтан сағылық қайын. Кадетскі кластен тұқ. Мен бұ әпте бітірім баран тұлыменскі сош, бітірім баран кадетскі класқа ербе. Олына керер бітер физическі подготовка, математика, русский язык, онна психология тұттырыппыт. Онны уже кетбетем, онны тоқ отопление өтін қаям 9 сентября өрімеп біт. Атак 1 сентября нұра тақ қая өті бол бұта. Сеп-сеп. Онтыр ән қолыбыра кем қайда кетбеткені Стас? Әке ұрауына демәп бітін күрді қаяп біт, нұнары мен ұмса шадина сұқылыны бітір бітін. Онны ұрауына бартайте күрдік па бітін. Әтінде бір метр тұттаран. Онтан, жа бұл бір сыл үйреннеге. Жа, ханағатығыр түхөй жүгей біте. Тақ маңны кетбеппен дұу, дейін ханалар балылар дұу, олық наға сөбілетігіт дұу, бұл бір сыл егер. Сөбілетігіт. Орды қанық бір метр сөбілетігіт, әйеқа. Қанық жүгастары. Физкультура, музыка, онына технология еқа. Онына қас оғ Ақсытар бейбә өт, төрдөөт, төрдөөт, онына кадеттар бары оңтық соғыт. Оңтық соғыт, сөп-сөп. Оның қанны күттағаты үйде кадеттар? Бұл құтыртағаты республиканский барс көрін көліппет, ұс алданға бұрғанға, онына бастан көліппет, онына құтырт ұқырықтақты, сүрісіскай тұққа. Сәп-сәп. Жә онында тұғы жә батша республика тақсан барангыт, жә бұ үйеліқкіт тұғынан. Кадеттар жә мүлен қолы бұры олар көрендер әме қолы бұрыланнар, керектерін, тақсықтарын бағыра болақтыры де. Әтенде қолы бұры тұттар сыйға, әйгі кастин күрдік барарды, конкурс бұғытынан барарды, қас оғыттың әтенде талылың керекті. Құты құрдық болар пашыдына. 2 км үйраған, прыжок с места, подтягивание, сила. Онына русский, алгебраны, психология. Онына бүдігер түмігін бартыққа баны тәлі. Құлы бұл бақ кетті. Конкурсы олақан әтеді? Жәре бұл Николай әттен әйтіқпын бағарымын, бағалысты жәре бұл олаттырын тұғынан кәпсе кетті. Так, мен Кузьмин Николай Валерьевичтен, білейін, қаратағы спортивный лисейге обжы үштілінің үлдейбін. Бәм 2-тігінші 12 ғылаққа бұл олаттыр үйрәмет осқоларын әмежі бітір бітім. Кәдетскай. Ол осқола керіп бір 2-тігінші ғысылаққа әме тұқ ағамын керіп бітім. Кастин күдік конкурс. Конкурс ағам керіп біт. Онына төт сұлыс тұта сетегілі Осқолын бітірәт тұта сразу ұтық есімін түлі армияға бар бұдым. Армияттан кәлен барамын тұм бұ, өремет осқолы бар мақтанан тұрамын, бәмімен военно-патриотический етеге ұлыс бар.
Я не знаю, что я делаю. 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 Я Хохоска семьятан бару одно великий реллеровит, он тон тенч то осюс, а тут бирса лака он то осас тагар манги класки вирне киреровит. Хэп, кине осколата олор Аллах тон то осколометр рах, он кхнер хайндре он ну то осколометр рах эргел бара кале нар вирнеровит, он тон тенч то осюс, а тут бирса лака агата кюскэ джан уран тохтотор, он на де күстәртик үлетин октябрь хохоз кагылыр. Антан тынчы тагысыз дөрдем бир лаха әйте бәсен һәрбек кигенер агыдай дөһәрите хагыланар. Антан ол беремәгә ровно Федор Кузьмич Попов 19 састаг 19 састаг кигене октябрь хохоз бирге җирен ороллары бит. Антан тынчы тагысыз дөрдем ике лаха бәсе егер Федор Кузьмич Попов һәрегә тынар бәбеске тутар. Да, он там кине боевой соло и тентен халандер. Кине бастыгы перим корока автоматчиктер курсорын бирида курсагар. Ол кентен бастыгы белорусский фронга генерал-полковник Белов алтын бирис армия төрт бехер. Он дети ол одна ден херилер. Он там хорсун бухитин октябрьига онор. Кине бас 1 октября эти Днепр русский титер Гомельской областка Херилер, он на Днепр рыгу бастыгнул Херилер доктортан бастыгларынан биддестерінен харбан турур. Он ол харбан туранде келен өстөк ручной пулеметін бұджан, өстөк ончаға тиер халдатын апсырын кыдыер. Он на бәтін халдаттарынға берекке тиерлергер күз көмек болырды. Ол кенеттен кене онна онча күн күндік Херилер, ол Херилерге әме өсті хаттуын жаға жүгіғыр әбісерін халдатын күдігер әуіт. Де, ол көнттен 11 октябре кене Улхан Бағырылар, онна Гомельске облысқа госпитальге керер. Госпитальге керен түн 13 октябрге еті екі күн болан баран сырдықтына ұстар әуіт. Беларусия ғайда? Аха, онтан еті подвигі оңырбұтын Хэдэ халбах халдат бәлейті көрір. Онна я 1944 сылаққа 15, 90-15 күнігер сөріс үрдік нағарадатын Сәвескі Союз Гүрөя үрдік атын еңгерелдер. Онынтын бігей білген бұ сағаттан бастығы Сәвескі Союз Гүрөя болдайы. Кенатынын кен тұттавыд, кенатынын өйетітерге үлелейбет, қамсыйбет. Нахан чуйды кәпсәдің, яға мақтал болдың. Николай Мирославович, Федор Кузьмич, Хорстун Бухитин, Кини Атын Уетитерге Туақанны Көле Барар Торарын. Федор Кузьмич, Попоп Атын Суулын, Хорстун Бухитин, Уетитерге Бейха Узка Бланна Көле Барар. Мен сүрінден Улахан проекттерге тоқтана әпін бағарауын. Ол күрдік 2016 лаққа 95 сағын білейті әппет. Ол 95 сағын білейді бітігер әтінің межведовісіндай проекттері бүппет. Ол күрдік ұлыспы жағылтата, үйрігі управленията, нәйліктер бағылықтара. Вайыны комиссариат болан, маршрут оңырым мұт, ұлыспы тоғылырын, қаз бидде сколаттан, бидде ғынылан Белорусияға бұл Федор Кузьмич көмілі атыр көміс ұңағартың әджен ағалан тұрғыт. Вот, он тот и проект был, тот, кто вака ссылах сын Алханан турар, бара турар, был холоура биеха жует дюште гулин. А холор был барих тахтар. Салтан ала то критерия улар ер, бастыка грига холоура история олимпиада тын кытылахтара. Икки сылга военно-патрической клуб тарчилет трединете. Ию сылга детское движение лидер дреден. Но это было имеет в виду, что были имеет критерии, то куда мы то олор бутон на я бы говорит их так вот. А ну тогда надо то бегит к трёхве куне ахсенье. А вас куню гер билеты нер? Вот трёхве куню гер это традиционно узка декадалар
билдирилдилер. Антети юбилейне датага уже месячник быгытына. Он ол черчетнен уже была нах үлелер. Өйдөтөр, оларга үйрөтөр, үлелер баралар. Оларга те историятын ин баратын Любовь Николаевна кепсебетин курдук эме таркатар болду. Ага, таркатабыт. Ине буллаганы тоңурду аңардас огого мадны кепсеннен тон хорогот ибеп болабыт. Улейин буллагана арас ине то буланнан тирехнеринен ютабыт колу бура. Кине атын колу бура үйөтөр агылар ден баллар. Ағылыр балалар, военно спортивный күрек болар, түрәбі күнігер қолу ұрақсын, яғыз күнігер. Сылыны? Аға, сылақсын болар. Ұты ғамай ол жағылқай бұд патриотический экскурсионный турден. Герой солынан ден ол Белорусия бар ағам болар. Енді олар ұты бәм кетігінші 16-та лақа хеджіс бұтым, әтін бастығы проект ағалағыныгар. Ол ұты бәм ғыджамын ұты көр. Бүтім, даже бұл Хүрдаған долгутар месте, патрической тыннах, оғы келбет оғылар қолу бұра саналыра, көрілдері, ең ұжылар, ең кәдір әртеттен бар тұх. Оның же, қанны кәрі кәміне тиеғатты етендік марш бұрасы құрдығың оғылдарды? Оның бұллатын маршрут оңыра бұд, Гомельская областен бар, Белорусия республикатығыр. Одно то тахатчы коллегалары гэта ықса таққан үлелігін бұланна маршрут оңырын қолу ұра ол. Бір Браска майылары жуапыт, енді маршрут бұд өтті кен. Ол күрді қолу ұра Глушестен бұл Федор Кузьмич Хорсун бұғытын оңыр бұд бесте теген тиен көрдірі бұд. Ол Қарбан тұра бұд, рүйін көрі бұд ден. Онны бұллағана ол обласқа бар музейдері Байвой Славы, Әмекерен оғ Бұл аңнан қыз күршелері кейді ауыт қолуыра. Наға жөйді, үтчаққа жонға Сергейға үлдіғақ туғалақ. А, туғалақ бұл. Түген болар болдағы де, ұмынолды бәт түгенлер. Оның деде оғылар жабу, әге туық тиханы кеті, офсай сколаға, офсай класс, онында жабу кадетскай класс тем болар болдағы де. Олаттарға түхе туғалақ тиханы кеті. А, то булого булого, а белинги ке мне лох тухалах, это приоритетный хайска булар. Булар бу манне вирене кирен бараннар бу эрде, уже эркие школат нахаллар. Бәдерин көрүнер булаллар, уже бәхтис кластан. Онотон булару чисто армияга белем нәхендем бу тахап. Армияга то любой школа гота варар булда, школны битерен баран. Бу буллаганна то сила хоруга именно силовой структураларга белем нәхенде. Ол әбетер байынны буллын МЧС, ФСБ, УФСИН, инникетігер. Онна буллағана будущем даже бұл манны кадеске сколылардан инникетін даже госслужащийдар, халаячылар, дисциплинированный жоннор үйлен тақалары гараттан нөлі әбет. Жә, олаттар, яқы мақтал болуын ға чөтік сейілік әпсәтігіт, көрелекшілер үлдіған астыны қолықтақтар, білеген бейгер реклама атақты бұд. Күнді күрәтшілер, кел олар сәрге хияқ беріне көрі олар ағуд. Ефросиня Константиновна Каладезникова бігігі студиеватыға бүгін ғал жеттір. Ус алдан ұлығын тандатағы историка археологический музей фондатын қаранна атшыта. Сақар республикатын президентін Михаил Федорович Габышев атының премия лауреата, культура тойгуна, дети Сақа Азия фонда лауреата. Ус алдан ұлығын баяғанты негелеген бачуаттағы Өтеуекін болдың. Фрасиня Константиновна, бұл саға әрі өттіңі кен тұттар. Сүйірбе төт жаруа жануттан бірдестірі Владимир Денисович Лонгенов. Жекергенін тұғынан. Жа бүгін бігі кәпсәт еқпілі мағара бітті, жаба халысты. Жа бұл төрден бір сыл, бес сүйін сүйірбе үккіз күнігер, оттақ сәрес ағыламыт күнігер де кене қанына бары білдерді. Бо 1905 сел, бесен тюрбеки кинугер, Владимир Денисович Лонгинов, джакуски корака бар. Кене сери то лонугар, бо джакуска гор военкомат это нагрелан барар. Он то кене джекер кене туна кесир болака, бо джекер ген история та сюрдех, кирахсевлех, он на дрингес коанно. Тюнг булар булар гобюгедере, но в горах сери тентурит тяхтребит.
Отон Новгород болана, нуча будой дутун историетер билдер көстер город боллага де, мана нуча государственна үскебите. Бу мана де Новгород городтагы университет монастырга Михаил Романов ген манахлар жүрөт. Кини бир бола Петр Михайлович. Кече түсө ту бир салака биле Михаил Васильевич ну носеп үрөнө жүрөт. Славяна грек латинская академия үрөнө кирер Москвага. Себеп эдеркен ол Москвага үрөнө келер. Ол үрөнө жан кини Витус берин экспедиция тигер тоха кыттыган барар миссионерске бөлөккө кирсен Камчаткага келер. Онан Камчаткага келен кини уксуян калар. Себеп бу Камчаткага уксуян кини Камчадалар бу улуктоо муктар тапталарыналар. Тоо жетекке бии бебит дагы история деттем лебит кели кахактар күчөлөр кассы кабыр хогын жөндөр болгади. Ону бу кини улуктоо нелеген кемиске хеңген сүрдөк улакан бете кыттыс бетебит. Олин Камчаданлар телер бит бу катунсызга жентип эле миссионерске бөлөгө салайын деп келбит ки бияка бир начы үчөй оңорун турар кини бунгина бу Камчаткага алып кетет. Бу Петр Михайлович Камчаткага олок суяр онду чаттары төрөн уханды кеңиктен ен кирен баралар оно Алексей ген сене биле таңарга дохонуска таксарыгар апостол сибирский американский те биллилях святитель инакенти кинине ол дохонан бир битебит ол берергер кинилер бастака ол Новгород эдденага арспаниялар логинаттар дендер аны кини ханга арспаниялар аныкканада деп мына илимти хогус дургоноокту кихилдер ол ин буквана бен бербит онтон ал логинаттар балалар деп бадан токту кихилдер дикүскө оно те ол логинаттар де Оно Камчаткага элбактар билген. Бу сакада хиреген элбактар, Россия раскураттаргер эми элбактар. Сөп. Бу ким Алексей Иванович уула Истапи. Алексеевич бу биге герой бу тегете. Бастан Камчаткага үлөлөр, онтон аяңга үлөлөр, онтон дүпсүнгө келер. Дүпсүн сиригер, дүпсүн улуугар. О келен кини жаманна бу катын актык олук суяр. Сүрбетте ұстат олары. Оны кені дөпсіңе осколаны аспыт ұлақының өлі қай болар. Тұнча ғасы салтон үйке ұлаққа дөпсіңе оскола ұлар. Оны кені де бастақа ғачы бұйтын қағанда историяттан сүрбетін өлі қай. Бұ дөпсіңдер нелерге. Бұ де келген историятта хеті күрдік сүрде дереңіз қоғынның. Бейті араман күрдік. Сеп-сеп. Онтон же бу Владимир Денисович Холубара бастан эти сурага суук сүппүт эден бар этеди. Ага, ол кайдагай история на кагыстакка. Бу сака нуру туттан алтонтан такатынча ки хериге баран өлбүттөн. Төлөгөн мен ки сурак суук сүппүттөн. Жаралыктагы. Бо сурага суук сүппүттөн сүрдө калыңдарга тоха болган деп устук тоох болар бит. Ону мен Витус пен бу агата хериге баран сурага суук сүппүт поэт Василий Савин кохондугар наа чөй деп тиян. Кине кохондугар манык строкалар балдар. Эн суукун өлбүттөр да тынактар да ксандар бар. Калланан да сирден да тимир биттер. Аттыргар. Ардыгар айманан араға сананылымын. Аңардас соғыту хәнер сүппетағын сүрекпен арығы өз күтар. Тынна кеге инне күрдік, төрүт қайдық сүтен қалығы. Қалың яңнарын дұғатын қағаңа дылы аймай. Кини кара өлбүрдүлү агатын кетеге ыжыбыты болу жакындык саны бун. Сөп лонгаттар эми огурдук балганага ылдыбыттар. Ону бастан кини сурага сок сүппүткен биллери 1945 жылга хери боло турдан келбетебит. Онно хурулла жаралдычы. Бу старший сержант Владимир ону Денисович келер. Денисович Лонгинов. Без вести пропал.
Он сетчелка Даниэллар, уроженец Усалданского района. Весь весь пропал Даниэллар. Он тон где херьи пинкене, кине агастара, балстара, кине кёрджан военкомака, эльбяхтык, срок срыбу требит. Ол военный комиссариат репетера, подлинник требит музей битер баллар. Когда курдук и деспиттера, ордук чолан июлите денисым на ким каркавина гер иртехар. Каз биди чекерденге механик пар историк. Ол жекерген историка бар болатчы. Мен бу каркавина нине дегенмин. Бу жекерген историка кени дегенмин. Онтон билинге лонгинаптарга ордук чолан Вера Васильевна Самсонова ден бу Ирбеттен институтугар главный сотрудник, научный сотрудник университета, он был в университете, где я говорю, материал комиссар. Он был в музее, где я говорю, о чем его тогда музей, где я говорю, о экспонатах, барбалах. То есть, в музее, где я говорю, в университете, где я музей, где я говорю, тогда только что Салтон Веселака Петр Васильевич Гоголев Подольский Дакин военный капка лонгером герой был потом тонан документ был он там ол эти нери у солдатня был на бирге Бети билер ки болган же. Бирге үйрөнмөт болган же. Бирге төрөйттөрүн көтөрөнгөн. Олен кыса билсе биттер. Уна то кинилер музейге 1966-1966 жылдан арасы белектер бер биттер. Оны колобура олаттар бул тууларын хасеп билдер. Эстапи Денис Эстапи шулаттыра. Василий Владимир, бары бул тууларын Алексей, оны субуянка халары бар бихе. Бокене лейтенен тутан же. Наха табаты кетерете ген Василий Лунгина пактыдыгар суруяр. Сөп ол кене хедеге олохан нөкемелес бите болу де. Сөп оны болуына манна бар. Кая бары рөлге билген дағаны. Сама дега рақтанен келеген көрбітінен келеген же чайниккен дұсалма бар дынды да. Кенлер маны чайниктары бар. Алтан чайник. Бұл ойын алтан чайниктары. Олақы он литр истек болақ. Өсі бір қырақы әме алтан чайник бар. Оны болағына кем Василий Лунгинов қоту нар балық көлі ләбет әбет. Оны кенеқа қоту барарығар ағата Енесе істап еріш бұл дегіттін малғынан үнде бар демгер біте ол бейіқар келден келбіт. Маны тәңе бар елдерін парқияны училищіні бітер бітін туғынан аттестаты бар. Оны лонгынып конспекторы балдар, бұл бұқатыр өрен өнер де. Өренің баран томпоға баран 1999 жылға бұқатырын өмілігер. Оғы жән кен сүрде ақ активный общественный олыққы кеттіс біте біт көкті өктік. Оны қолабыра тоғы өрегі ұқтыра ақтырыға, ағырғы өретіге, әнен сүрде аған жәнің түрін әме анараңы дәрекеттірге төлелес біте біт. Ол тұн айты бұлырғы 6-16 ғылда қағыт статиялары балдар. Бұл томпоға жән кенен сүрде ағылқаны ол туын әлмес ол статияларға бар, ревматизм, қампат болан қалыр. Оның оғыр өлі дендер аябыттыр. Оның қата әдер кейі организмі қыған арыйды бол бұтын кәріне бұл жақ күсі көрі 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 Петр Яковлевич Нифонтап тен лөтшуек бұл саға кейді. Сосаны Петровна бұл Ипырқайын өтершілін бітерен баран тандаға, тандатаға сірконы пірқызко школыға чуталдынан анан дейер. Иті түнде 906 ғылдаққа. Оны кімбе Маринка сәйтмінде Денисі Эстапиош оны кене салымшы кімілі өтшілінің өлі ананан дейер. Оны көрсендір, оны кене тандаға ғыл болалар. Білінді тұрар әрге чөчөңіне деті бар, оның бірге әлеміттер. Бастығы олар оның түрі бүт өкілуіне ден. Оқайдар оғыса әгір өл бүті бүт. Оның бұл Нифонтап, лонгинаптары дағыны бұл Нифонтаптары кітті бұл тандас өксесі бәстіяқ. Өсі бейі музей бүттер бар бұл Нифонтаптары көстері орты қалымаға дейін олық сөп бүттер. Орты қалыматтан
Кому я хочу инициалеры хорулут на гави? Не фантаба иду инду. Тенте того что сетто не тахлака. Танда музея белектаве турунке мис туга бар кура бар. Ол кур боллагана сүртех мандыр чөйөн оңулак. Мааны багае. Мен музей билете боламын арас кур көрөн келдим жатым да музейдерге. Бу кур уратыта нахбек. Сеп сеп. Оттон бутан дага республикага туух үлө өсө барары. Үйөтү тиге де. Үйөтү тиге. А то бие көлөнө бу келер көлөнө нигер сами улакан эспети де боларып. Бие аспыт алорон келип көлөнө үйөтү тиге. Келер атырын халдырыга сүрдөк кең үлөнө нигер тактакпыт. Муну чолан бу геройдор бутагар. Оттон бу музей үлөтүн таһынан нехилек баягын тен нехилеге эме бу герой үйөтү тиге. Сюрдях кен үлені гитар. Колабора беге улуспут бағылға федоттап Алексей Васильевич бұ 2019 сылы геройда сылыны білдір бітті. Бұ именно Лонгинап сүйсағынан себестен. Сөп. Онан боланы бұ баяғанты нехелеге, өз геройда баяғанты. Кулын тұтар бітті хегер, жақуске куаратқа керен, куарат культурнай, спортивнай, оны жылывай кенлерігер көрсүйлері бұтпыт. Выставкалары, жылывай көрсүйлери, күрәктәйләре пыпыт, сүрдә хәчәдәге аспыта. Онатын атамайдар бес көлләре ме сүрдә хәчәй проектынан үлеле җәлләр. Бияка атанда тия җибеп тора. Кинер гранал бытра, ул граннарын ти ул мероприятиен оқыды. Ага, Джефресина Константиновна яха мақтал болдын. Билеген көндүгәләр чыгып рекламага тоқтыбыт. Күнді кенігені сөбіден ағатшылар, әгіне ұлы күйі бірағындығынан итеді кестіндік әғаддылан тұрымын. Барығытын саллааттыр, сұрықтары жән Дмитрий Петров сүрен тағарбыт кенігеден ағырғытырын ғырабын. Бұ кенігені мен қырық ласқа сылжамын асқолы бебінеке қатыптан ұласан ағыпытым. Кеніге іс қоғыны Ағадай дөсәрейтін толан ұттан бір дөйдулақтар бұт Ақопаға, Зимлянкаға олырон. Ирақ дөйдуларығар қал бұт, жүгөз жонларығар тапталлақтарығар, доғаттырығар, онына бір дөйдулақтарығар сүрен ұппыт сұрықтарыттан тіхілі біт қомұрынник болар. Саллаттар бейдерін сұрықтарығар жүгөз жонларын суықтуларын, дөйдуларын түребіт аластарын қайда құрдық ақталарын сұрыйбыттар. Олырын, құпталлақ, мүшіргеннәк, ғарақан түген терән келдіғіне. Түгіді қарай бәкке, олық тұрында толық ұран тұран ие дойдыларын көміс күрге бәлімдерін андаға аялылар. Береген аспыдың кенне, санатаққа, ол құрсын саллааттар тұлнара, мен оғытық өй бір сана бар, бігетік иңен қалбы тәбі. Бігісе беске кемнәғі оғылыр, Дойдубутугар сэрии диэн каханда болуасы оға диэн өйдөбүлдәк лааттақпыт. Келін олоқпор сэрии диэні бейім, әппінен қамынан білейім, атас доғар жоммын сүтерем диэн ол сылларға кем иннін тымтықтанын көрбіті хүйе. Арас дойдуларға болуталыр, бастақ сэрийлерге күттылары ылан баран. Сақабы сэриттен тиен анығы сэрийлерге әдіркен олоқторын толы бұр бұт. Әбетер арас әшейлері ыл бұт. Бір дойдулақ бойыптар бұт ааттыра, кенелер өсвенлері семелен сүппетін дейін санааттан салайттаран, бәйім үст омнақ. Время выбралы их, кем керді кенелері талбыта дейін кенеге қомұрынуға сүрген тағарттырдым. Бұл кенегелерге әме Дмитрий Петров айымнетін құрдық, сүріңнен анығы сәрі саллааттыра, дойдуларға сүрі бұт сұрықтыра, қартысқалара, нағарадалара кейдділер. Әтелді бі томлар бар әбі, семелей бәт сол, незаввен ная тарапа, ден ұс ұрайын айымне бішен тағаттар бұтым. Әте үйлемінен үйлер көліне театра спектакл тұруаран бұ үс сол ұстатын тұқары. Сақабыт селін рас қораттырғар, ұлыстар кейінлерігер, нәлектерігер, әлбақтық сыл жан көрдірділер, көрәтші бейіребеден ұлла дейіққа сөп. Сүріқтен сұрылды бұл кенігелері әйге дүгіске құраттаға кейін бейбілі жекатты. Онына
Улус кинлерин, нэлиттерин библиотекаларыттан агыргытыгар өнөрөбүз. Же бу күнтүгөрөчүлөр Иван Петрович Черкашин бетинин беги студияга келип бүгүн ылжыттыр. Кени бу стах сарийлер боюбой жайларын кыттылага эр сана орден кавалера Сахар Республикатын Нуротун хайыстыбытын төлөх үлэхете у салдын лугун бачваттах олактага үтүй хасырданын Иван Петрович. Же эн боюбой жайларга кыргыз пут боюнурган аллах время выбрала их тени түгөндөди. Кем керди кинлери талбыта ден үс кинеген таксыбыта. Онна же бу айымнылар колгорон семелейбет Солген усрын кинегене сурбутун. Бу айымнынан үнер келюне театр Александр Титигире спектакль турур бута. Бионна жубупыт үрдәк кехине уядыттар, хаддара кехи дуһатын айманар спектакль тақсы бутете. Бу же бутуннан кепсәти яккыры. Тоқтан сагалан бу сургер бул буккыны. Тон бастатан эттәкке мен бейем тоқтан улахан сурьячы дагыны. Тем более журналист бул бата кей боллам. Осколага бурыстой. Оқудық беренен ұлатын барыммын. Бұл кәнеке профессиям идем, етіндікке сөпті өхен қалан, еті білін көстін аспы құрдық. Седі дейіні амтаным білен баран мандық әлеммін. Сен мандық салдаттырым еті білеген кеті бі, ағы дойдудың күттілі ақтырын құрдық олаттыр. Қандасыл жұбыттара, туғым бұттара, Кепсенин лекте жисанамын. Кетеген көрөтүм дагыны, ким дагыны ылсыбат тематы болан бир бите быхыла. Ол кенттен билер журналистер бар, эти сурьячылар кетем мен эми. Этен көрөтүм мандыгы болаттары сырдатыкка бир бебит саллатыр бит. Сим бир мандык уну вот от тот насыл деп аттары гереческей курсун быхылар ортап аттары кенден. Этен көрөтүм дагыны жондор толдолор быхылаты. Уна кайдара Билген бола тура сидилер бит тагана арастара нахал бек. Сурок түгендерин кеге кеге кап онна хал жибтим манна хал жибтим диен кыбыстан. Кеп сабат тагана курдук сидилер ба. Кистелен курдук кенне расты. Кистелен курдук. Эме тагана удумне хук тек кеп улин жонрал сматтар эме деп курдук болу. Онто бу билер улаттарым сим бен билбит экине хамны билбит кеге бен ылсан көрбөк күн дөжир болаттар аже. Оны бір оламын бастан сүрген көр бітім статиялар еген. Оны жонда сен әрір күдіктір еті. Ол ехін онтон сүддетен мен араға күра уверіне бұлдым болу. Ұлсан сүрген сүйе бағы баран кәліп іспіте. Ол күдік сүйе бағы әбілден әбілден. Үст-төт сыл күдік материал құмай бұтым. Бүкенеге тағар бұтым еті білген көрден астығы Саллатта көстімгі ұғылдан әрер қатыс кәні бәйім алты әтті ғылы бұғы ұғырына әді бұтым. Тоғы жетерген бұ анығы салдат бұлыргы болуды ағат өйді әрейтен саллатын қатыс кәні себе ұрықтан әрері бұғы әді дұ ағата дұ бұғы жент. Онта сіндетен тақсықты болы жеп өлсөп. Отайын сұрыйларын кәтжек беге кеметігер ананар. Онына бұл сұрыйларғар материалларғын жа қайдақ қантын қомайын архив кәйін қайдақ үлжіп күні туғынын бағалысты бе әкеп сәйрі. Архив ол ғаны қағыс баққын. Тоғы жетерген бұл кенегеліге келбіт болаттар, тіпілін көштен астылар жеке. Ол онына барыта туақ болар. Бұл күн айы көссер күрдік жонын. Топ туыпыз күй көссі оғын. Тоқанна майынна деген дұ бұрғысты әбүшіне жейлерге көссі оғын, ұлысығы көссі оғын. Ондық жондарын, баттығыр хілде жондар болды әде. Онында бұл ән түгімі алқас сүйіңі дұ бәғаттың қыратық жону итағатәрі дұ елі болығына мандық жону бәғар тардары дұ, интерес тардары дұ, әбән сабан сұры оқын әмек көңілімі күрдіқ. Тоғы жетерген бұл суық бұл салдаттыр түріп біттірі, жүгіз жона, адны класниктары, бігі студентар бұл жона аттығар бағалар, тұғысым елігін жақтарын сөп. Бұрыс өте қайып. Ол ең қолы бұра материал құмиорға әмеді ғарақатады, әмеді чепчікі күрдік еті. Тоғы жетерген, мен бастан маңық үңірі күрдік ұрық бастап жең оға. Үңірі күрдік оның маңан тақсамын құмиорғы мұппар меға әдір көлін әтті. Беға патриотическе дұқ жән, дөйдігі бірін елі ақ болу жән, еті күйіске барар әбет.
Итине бу маны ылсан яһмен биде чувству дабытым. Тоо жетерген эдер оголор скулу оголор наха көхтөктү комьюга көмөлөс биттер. Бедерин биде дулактарын, убайдарын аттынагы олора сасеттарын жөнү деген көңүлдетендер уларды көңүлдетенде материал комьюга наха көмөлөс биттер. Онда бу общественниктер жан баалар деп олора жөндөр деген колу буратты бу күрөтчүлөр колу бура. Ул оннук бүтүм сүйлөр наха Mandık ki henüz huriyon ette, mandık ki henüz ki diğer kilderin etecinden nahal bağı emeği bittiler. Bedrin sanaların ünlüsteni. Bedrin sanaların ünlüsteni. Doğuz yedir ki bir yaka belirgin bu bilder bunu bildi ve seriler getirdin. O sallahtan sağalan itikariye, seriyetten sağalan bir yaka barıtas bir yaka kurduk ki bitinen. Altı atıkınca kurduk ki bar. Onu bir bebi bilbep bit. Attıktır hılca cunlar. Bu bir duydulahtar bu balıklar. Onun mesela da yakın ağda ağda düheliyetin kurduk. Emi kendik canlar bilinir, tuğuk ehen canlar bu uluhtorun da bu tolu gurbet balıklar bütün. Emi bilekte yap balıklar. O lehenin ton kineler ağıtların üyeti teyre rahi ılsı bütün bu. Onda tili orukku bile bir yige manu balıklarına gittik elen gittik bütün di. Onun eti ağda düheliyetin kendinden Kas seri ağızda diyebikini onu bir gücü canlarını bilbetti. Ağırgı. Dördünce diyebikini diyebikini. Ağırgı eti ki bir taksanın ağır kuduk eme seri bol bütün ağır kohan kundan bara tüydünde taksa. Doğuşna eti kutu. Bir onu ulu bilbet. Tüydün üst seri bolla. Üçüttür bütü hülye gönle diyen. Ese biski sovyus gönle bara siyebi kıttılağ. Tüydün seri, e tüydün üst seriye kıtında. Bu bilgin tisiriyene ağın tura. Ukrayna ağırlı bat. Doğuşdaki bir doydu bu kidiğe seri bildir betağa. Bıraktı. Nuruput berarti dari dubut oleh itu nasi di bawah. Sebab, anda jadi spektakel yang kalau di teater kita buat dengan kalau boleh kerja juga tak setengah je, ulang. Anda jadi kerja juga ayah tuh sana ni ette. Anton, tuh kan ada kiri dalam bayar ni. Sana apa dia? Sana aga elbak kiri. No, anda berten orang gua Bilinge kemge tuak üp katçe et tütten adaktanar. Doğru dediğim bu krakı bikini gibi söyleyen tahar bu pinken nitten. Kolaborati musimeli bet solcen. Kini gibi pinken nitten. Elbaki ha ağam baranlar. Manan belem kini bu uğulduğun sebebi cenler hep bittire. Hastaki ha ağam baranlar. Ağam baranlar. Biler de bilbette cönlerim hep bittire. Onunla bilgim benim İstana var, kimge de pepinginden baran. Ben bu kinge bitten duhuyunu ıldım cekbin sep doğu cetirgin. Cun ağır ebit. İntriyen tattağınca. Cun tuğu isteyen bağırarın, cun tuğu körüyen bağırarın, sen oğurdum cekka hep cekka. Hep doğu cetirge bir hikati Alexey Pavlov tiyatra, Güner Köylü'nün tiyatra. Onda takı Ulus keharjan kedudde, itu tuh. Ono maktan aku kender ke kini kolektif agar Alexander masih lebih ke itu titik ini ke. Aljaga sudah itu kedudde dar kerak kiri bagai tuh kehingga tulah baratan. Tuhu bagarar bun, tuhu kerjok pun bagarar bagar dok putan. Wanda bebe tu walat terbu bu kini ke minera tuh punan bol batak. Bu mana bolagan itu emisi miyalirim dahana emirim de tuhata huqat et oje terikim mana prata ciptanne kibit walattar tista barata bu olora halcibit walattar ballar elbak onu bilet yakpin bagarabın mana sallatta soruktarın tuğu dolar pakki giller bitim spektakl bar kayda kinler ol biti bilinti sallatta soruktara jinki digeri kurdudu onda ağlar ki soruktar kurduk soruktarın tuğu dolar pakki giller tabitim bilgi buldun iti Usmaye buldun, Bekayanske buldun, Anabır buldun. Oğullar, oğullar, soruklara kilbitlere, oğul soruklara kilbit tılların tıstı bana tuğut olarak bakı kilitte bitim. Doğuz yeterken bu iyelere, bu bıraktara Көрөн олурор болуктарачы. Сеп, Жейван Петрович, эстин кеп сенің эхіне еха мақтал болдын, онына әйелі қалі олығы бар бұтығар бағарығын, онына чеген чепті хиджен беге студия бұтығар көтілі қылжет бол. Білеген күнді көрелчілер беге рекламаға тоқты бұт. Чан сиянын кілі.
Ночка темная, тихо пойдем, мы пойдем с конем, попаду вдвоем, мы пойдем с конем по полю вдвоем, мы пойдем с конем, попаду вдвоем, мы пойдем с конем по полю вдвоем. Ночью поле звезд благодать, в поле никого не видать, только мы с конем по полю идем, только мы с конем по полю идем, только мы с конем по мы с конем по полю идем. Сяду я верхом на коня, ты неси по полю меня, по бескрайнему полю моему, по бескрайнему полю моему. Бескрайнему полю моему, по бескрайнему полю моему. Күнді көрәтшілер, кәлелер сәрге хияқ беріне көрелер ағуд. Сенім кәлдеден рубрикаға, Жуковска Куараталақтаға түет састақ Эрик Ағатынан Петр Ивановтың бүгін беге студияға ғалжеттан бұрыны біләқтәтілер. Кенлер толырғыларға Александр Шаганов қоғаныңыр, Игор Матвиенко музыкатығыр «Мы идем с конем по полю вдвоем» ден үрген әттібіт. Джамақтал. Эрик, я папа тогда тыла берека, Петр, я буду ехать, гнать тугунан кепсе. Он на бу Эрик, я хас сатан иллири, тугунерн сюбилюри, нин тугунан жере, бахалста. Здраво, ларин. Меня Петр, я молам, бу волум Эрик, тюет састах, бу тюет сахан бирина, тюет тол буде. Кергеним айталине натах, кину молам им студия габар. Да, бите би ял бол бу пут бисел болла. Трепет болу пут номно тетсел болла. Вот. Так я гадим бейте тататан тереттех. Туара көлі дендері бінетті сынжар. Мен бейім сунтар олу хуттан әлгейіне хелегеттен сылжабын. Вот. Ондан бейім туту егетегер үлелейбін. Кергенім моллағанан аты ергене егетегер финансиевінен бұғғалтырын өлейір. Ән бейін әме оғардақыттен ұлдығында? Тоа на гордех пети не ми оди, бидејќи тоа би турет терби дијекреге ми тиеле ми е баре иредијем бијеха им бир хоббијем болар, баре лиллар иреа им мисија на хтар. Сонтар болла да баре иреа тардечилерди. Гени ми е бијете ми оди, ки хете наје бије ми гитар, нуди бутен се види би. А да шеге. Оди хиндана ханатака ул бутан оно истен оди да бул бута боладин. Диената сами бит. Ете деца тан сагаланда болоду или олок кратегер бегат уерепкетту эгене онтан ол бир сааттан эти хаңгарар инче бологоттан өзү биле эгене истен эми үтүктен зук тахарын эми өзү ыллахан ки ыллаха сатып ирете онтан бу хаңгарар болон бар эми хин патиха бир эгене уерепкетте да бийок бүтпүт эми гитаранын ише бат ылдыра биттен эми түмүккө кел бүтпүт онтан дисаки сага бар бута он эми чөй ба музыканы салайчылар да. Они мне кинет аланы көрендер, музыка берінілігін көрендер, мне еще батық жарықтарынлар. То уже бұл қорат конкурулы мне күттіл бұда. Әші де, ты начи де. Опыттаға бітте. Хин уже күрі опыт бар кенеха. Тонда бұры бұтын әме бігеге 10 конкурс өр білімден күттіл бұд әме. Антон, түхі өр білімнеге де бір үйіне оғытын күтті қолы бұры? Бігеге, түнгета, бір ікті күн. Бастан бәйті бәйт музыканы істер, бәйті бәйт оның хиджандары үлдір, үлдір хиджарын тұлдырын да час ол бір-кі күнін үйбіретер. Түргенді қылындар де? Түргенді қылындар. Оға дейін өті. Оттынды кә? Бүп көп информациялар болылағай. Да, оның бір оға рас болар, паметті шүй болан. Паметті шүй. Үлгіға тардығылақ болан, таққар болылағай. Оны бәйті сө, атын туақ жарықтағы тұғынан оң
конструкторын сөбөлөр оннюрун, онны билген пластилин, пластилины, пластилины катоннюрун олустен сөбөлөр. Да, сына, пластилины сөбөлөрүнди. Ага. Онна тебе как видео курдук имбир улого курдук динозавр дрыгу бюр билигин. Динозавр дрын тутарын се бюр, энциклопедия агарбытын се бюр, кинеке дыр агарбытын. Истерин се бюр, ага. Бейте мен ариен, беге маматынан кепсе, петин бейте мен перескастыр. Бейте кепсир, искоханын. Искоханын. Остористерин се бюр. Ол кинеге энциклопедия бүтін динозаврдарын туғынан істерін себелер. Тонна ол төшүрерін, пөтерін, оғы-оғырдық. Оғы-оғырдық. Аха, чүгі ерген бәләқті әтігет. Оны бұ күрдік жаулатын, жоны әргені сәргәқсетер болың, сетейлік болың, ден тұрамыд білеген аспыт кем ақтылғана. Ағадойдың үкеміскүр, уаттақ сәриге бір жеттен ыңырылдан барбыт, олу кейін ұғансы бұт, осалдан олуғын дүгдал нәйлегеттен, өспек бөхөлегеттен түріттек, қорсын қуадуат сәтті инеби, румянцывтар сырды керестілігер намыт, сәтті күт тұруе дейін ұрғыны білген істекпет, жа жулан сол, бір жеттен сәтті ол барбытыттан үхере дойдылығыр әргілі біттер. Оны түрт ол сырдық тұғынлары сәрі толуанығыр бұсты бұт. Любовь Константиновна Константинова кыталы ко толуруытығыр, Андрей Степанов тұғынлығыр, Станислав Луковцев мелодиятығыр. Ол бұғығыр жа бұрыға анаммыт келіп өсі көстіуеға, келіп аптыра Айхал Габышев, Прокопий Сыроватскай, онны Любовь Константинова кыталы ко аранжировкалыра Антон Иванов сұруюта. Жа күндік әрәчілер біт, бүгінгі бері біт манан түміктенер, әтәңгер ғыджың анығыскі фирға кәрсіу қадері.